Ränne ja ka võimalus rännata on kahtlemata tänapäeva maailmas väga oluline fenomen. Mõnikord öeldakse lausa, et me elame rändeajastul. Kuidas siis ikkagi on? On ränne tõepoolest midagi uut ja erakordset? Iseenesest on kogu inimliigi ajalugu omamoodi rändelugu, kus evolutsiooniliseks võitjaks tuli see, kes rändas. Tänaseks teame, et inimlasi arenes maailma eri paigus välja mitmeid vägagi erinevaid liike. Näiteks Turkana järve äärest on avastatud arvukalt erinevaid inimlase liike. Ka neandertaallased, kes elutsesid pea 200 000 aastat Euroopas, sulandusid lõpuks ühte tõelise maailmaränduri Homo sapiens sapiensiga. Teadaolevalt tekkis tänapäevane inimene Aafrikas ning rändas seejärel umbes 50 kuni 60 000 aastat tagasi üle terve maailma. Geeniuuringud viitavad, et meil kõigil on ilmselt ühine Aafrika esiema, kes elas umbes 150 000 aastat tagasi. Rändelugu jutustavad ka kõik kõrgkultuurid, kõige iidsematest alates. Tsivilisatsioonide keskusteks saanud linnad pole kunagi tekkinud üksnes sealsamas sündinutest, vaid on alati olnud magnetiks, mis tõmbab andekaid või ettevõtlikke ka äärealadelt. Pea sama vanaks peetakse ka diasporaasid ehk teist riiki ja kultuuri esindavaid vähemuskogukondi, kes elavad võõral maal. Näiteks on leitud Mesopotaamia kultuurile omaseid leide Muistse Induse jõe tsivilisatsiooni aladelt. Kaubandus ja kultuuride vahetus pole kunagi toiminud üksnes rändkaupmeeste toel. Alati on olemas olnud ka kohalikud diasporaad. Ajalooürikutest selgub, et toonane Ida-Rooma keisririigi keskus Konstantinoopol, tänane Istanbul, oli juba 1000 aasta eest märkimisväärselt multikultuuriline linn, kus elasid arvukad babüloonlaste, juutide, pärslaste, egiptlaste, kaananlaste, aga ka venelaste, ungarlaste ja hispaanlaste kogukonnad. Inimeste kihk rännata on mõõtmatult avardanud meie maailma, nüginud uute tehnoloogiliste avastuste poole, toonud teadmisi ja kaupu teistest kultuuridest. Asjata ei peeta valgustusajastu üheks alguspunktiks nii-öelda suurte maade avastajate rännakuid. Vasco da Gama purjetamist ümber Healootuse neeme, Kolumbuse jõudmist Ameerikasse või Fernão Magalhãesi kuulsat ümber maailma reisi. Neil retkedel osales küll vaid käputäis meremehi, kuid need avasid uued rändeteed, mida hiljem on läbinud miljonid. Ent meie geenidesse on kirjutatud ka üks teine, tumedam rändega seonduv lugu. See, mis on ühtedele olnud põnev maadeavastus ning uue rikkuse ja progressi allikas, on teistele jäänud meelde hoopis jõhkra pealetungi ja arutu barbaarsusena. 4. sajandil soodsamate olude otsinguil Kesk-Aasia steppidest Ida-Euroopasse rännanud hunnid sundisid sealt omakorda edasi rändama mitmeid germaani ja slaavi hõimusid, kes tungisid sisse Rooma keisririigi aladele. Tänaseks tunneme seda perioodi suure rahvaste rändamise ja barbarite invasioonina, mis viis Rooma impeeriumi lagunemise ja nii-öelda pimeda keskaja alguseni Euroopas. Konkistadooride jõudmine Kesk-Ameerikasse 16. sajandil tõi endaga kaasa mitte üksnes sõjalised kokkupõrked, vaid ka ulatuslikud nakkushaiguste lained. Ning Filipiinidel seisab mälestusmärk mitte Magalhãesi auks, kes seal suri, vaid hoopis Lapu-Lapule, kohaliku hõimu pealikule, kelle käe läbi kuulus maadeavastaja oma lõpu leidis. Kaugeltki alati pole ränne olnud vabatahtlik avastusretk. 1526. aastal, enam kui 400 aastat enne suuri Eestit tabanud küüditamislaineid, jõudis tänase Brasiilia rannikule esimene Aafrikast orje Ameerikatesse transportinud laev. Esimene paljudest. Arvatakse, et 16.–19. sajandini transporditi Aafrikast Ameerikatesse ligi 12 miljonit orja ning veel 1 miljon või 2 hukkus sel teekonnal. Kui orjandus koloniaalimpeeriumides 19. sajandil keelustati, läksid liikvele veidi teistsugused inimvood. Intentuuritöölised. Need olid valdavalt Hiinast ja Indiast pärit lihtsad talupojad, kes viidi aastateks kodust kaugele tööle, lubadusega saada lepingu lõpul maad või kopsakam rahasumma. Ja kuigi ametlikult oli tegu vabade inimestega, olid nende töö- ja elutingimused sageli orjadega võrreldavad.
Tänu neile töölistele püsisid käigus suured istandused ning valmisid hiiglaslikud taristuprojektid nii Ameerika mandritel, Aafrikas kui ka Aasias. Eestisse teadaolevalt nende tööliste teekond ei ulatunud. Küll aga on meie keelde jõudnud üks sõna, mida nende tööliste kohta kasutati. Kuuli tähendas algselt orja, kuid läks hiljem ülemaailmselt kasutusele halvustava slängina madalapalgalise Aasia tööjõu kohta. Ent Aasiast pärit tööliste kõrval läks sarnaste lepingute alusel laia ilmaga näiteks Põhjamaade või Iiri talupoegi. Umbes samal ajal läksid aga liikvele veel miljonid, kes oma otsustes mõnevõrra vabamad olid. Euroopas, aga ka näiteks Hiinas oli toimunud tõeline rahvastikuplahvatus ning kõigile ei jätkunud koha peal enam piisavalt maad ja leiba. 19. sajandi keskpaigast kuni Teise maailmasõja alguseni rändas Euroopast uude maailma üle 55 miljoni inimese. Vähemalt teist sama palju läks inimesi liikvele ka Aasias. Ehk jääb just 19. sajandi teine pool ja 20. sajandi algus globaalse ajaloo suurimaks rändeajastuks. Toonased rändemahud küündisid 150 miljoni ligi. Samas kui maailma kogurahvastik jäi 1 ja 2 miljardi vahele. Võrdluseks 2020. aastal oli maailmas veidi üle 280 miljoni esimese põlvkonna migrandi. Ent maailma rahvastik on kasvanud juba 7,8 miljardini. Ja on veel üks oluline erinevus, mis toonast ja tänapäevast rännet eristab. Mõne aasta eest, kui olin sõitmas Lõuna-Indiasse ühe rändeteemalise teadusprojekti koosolekule, tegi lennuk Bangalori lennuväljal vahemaandumise. Olin parasjagu süvenenud Kristjan Jopke raamatusse kodakondsusest ja rändest, kui minu kõrval jäi seisma üks hallipäine India vanahärra, kes jäi üksisilmi mu raamatut põrnitsema. Mõttetu, mühatas ta. See raamat on mõttetu. Minu vanaisa reisis omal ajal läbi terve maailma. Elas Londonis, Ameerika Ühendriikides, aga mingit passi tal küll ei olnud. Ja nii oligi. Erinevalt tänasest päevast, mil riigid kontrollivad väga täpselt, kes, kuhu, kui kauaks või mis eesmärgil läheb, oli inimeste liikumine enne esimest maailmasõda suhteliselt vaba. See ei tähendanud, et sisserändajatesse tingimata tolerantselt suhtuti. Rassilist diskrimineerimist ning väljatõrjumist näiteks tööturul esines paljudes kohtades tänasega võrreldes märksa enam. Ent riikide seatud piirid olid tõdvemad. Aga ei keeranud rändekraane kinni ka tugevamad piirangud. Muide, isegi rassipuhtusest jutlustaval Natsi-Saksamaal töötas ligi 7,5 miljonit võõrtöölist. Rangem piirivalve esimese maailmasõja järel tõi kaasa hoopis uued teemad. Näiteks mida teha nendega, kes põgenevad oma kodumaalt poliitilise tagakiusamise või näiteks etnilise puhastuse eest. Ja teine maailmasõda pillutas hinnanguliselt mööda maailma laiali 175 miljonit inimest. Neist umbes 40 miljonit rahvusvahelist põgenikku Euroopa sees. Ränne jätkus ka pärast teist maailmasõda. Sõjajärgsete aastate kiire majanduskasv ning tööjõupuudus ärgitas riike eksperimenteerima rändepoliitikatega. Näiteks lõid mitmed riigid nii Lääne-Euroopas kui Ameerikas erinevaid külalistööjõuprogramme. 21. sajand on loonud mitmeid eeldusi selleks, et ränne taas hoogustuks. Raudse eesriide langemine tähendas, et hoogustus ida-lääne suunaline liikumine. Samas on tugev rändesurve olemas ka lõuna-põhja suunal, ehkki seda rändepiirangutega ohjeldada üritatakse. Enim on rände muutumisse panustanud aga ehk just erinevad uued tehnoloogiad ja ärimudelid. Odavlennufirmad, internet ja kaabeltelevisioon võimaldavad meil olla peaaegu et mitmes kohas korraga ning avastada maailma hoopis teisel viisil. Võib-olla võikski käesolevat ajastut nimetada hoopis mobiilsuse ajastuks. Kuigi suhtarvult on tänases maailmas migrante vähem kui sajand tagasi, on nad oluliselt liikuvamad ning hoiavad märksa tihedamalt sidet ka oma kodumaaga. Milline on tulevikumaailma ränne, on täna isegi raske öelda. Ennustatakse, et 21. sajandil võib varasemast enam hakata tooni andma sundränne. Ehk inimesed, kes on sunnitud põgenema sõdade, humanitaarkatastroofide, aga ka kliimamuutuse tõttu. Ent kuhugi ei kao kindlasti ka nõudluse dimensioon. Nõudlust välismaalaste töökäte järele võib kasvatada ka paljude riikide vähenev sündimus ning tagurpidi pöördunud rahvastikupüramiid.
Samas võib automatiseerimine tööjõuvajadust ka vähendada ning ka nendes riikides, kus täna veel rahvastik kasvab, peaks kasv lähikümnenditel lõppema. Üsna kindlalt võib aga lubada, et nii nagu valdav enamik maailma rahvastikust jääb alati paikseks, ei kao kuhugi ka see riskialtim vähemus, kes on valmis piiri taha uut elu otsima minema.